Ni ugukozako gusa. Hari umutahe tujana. Wahiye umutahe n'ubwenge bw'iwawe. Sawa. Makuru yambaraye ngaho. Ndigwari. Urigwariye? Abantu murantangaza. Ngo ndigwariye? We misi yose wamugwaye nibiki? We nta munsi uba udafise ingorane rero. Nawe utsibura gaheruka gantutu. Cyose gabutabi. Kandi ko kagarura ubwenge. Ubwo si kimaguri kurano. Uvugura umugi wowe uraruzi. Aka niko kagarura ubwenge. Daga wewe nukuri kwimana. Ari no kuvuga. Wewe byose bibi byose bicoguhererako. Ubu urumogi nabwo urafashije nabwo ugomba bagusubire kugupfunga. Bema we wabaye gute? Wewe rero ba data wacu baraza ngaha bakagupompa ibintu ngo jewe ngo ibibi byose ngo ibibi byose ikibaye hariya ikibaye hariya ngo n'umuhungu wawe. Veko muveko ntuzira no kumucisha no. Ndetse we yama ngaha kuduteranya hari ikindi. Muvyo ngwaye n'akaboge kawe we karimwe mukama kugira ndakubyara uri umwana umwe ga mukama wanje. Uhebe tumere gutyo oyu bereke igipfu capfuye ndakubura amaso nk'umusiba. Nta n'umunsi n'umwe batavuga ngo he wibyaha. Kubera bazirikana ndi intwari baza barandendereza ubucu vyemera. Urabizi ko no ngaha ayi ibintu vyo ngaha wabitumazeko. N'inkoko zo ngaha warazitumazeko urabizi. Ndi wundi azitwara si wewe. Hari wundi musi bazoza kubeshera. Jewe ndigisiga ndibigomba ko ari byo bitwara inkoko. Biza kuzikura mu nzu. Aho ugasiba utabonye ko bagupfunga ugahera yo mukama. Ubwira Imana ntibarugufatane. Ubu rero ikinga rinaza umuntu ni ya ntwari yawe. Umuntu hari anye akaruru ngo yeye ngo n'umuhungu wawe n'umuhungu wawe. Mbe dawe ko atavyemera. Ndafise intwari. Umuntu yagukuye iwanyu akagushikana ngahiwe wowe umurusha ubwenge kwivyo baza kumbeshyira ngaha bandendereza wewe atavyemera. Wowe uvyemera kubera iki? Mbega yemwe heba wiyumvire mwanaje uhebe ukubita ingoho ubwenge bugaruke umere nk'abandi bantu ntuzerwa n'ukuri. Jewe sindi mera nk'abandi bantu ahubwo ndengeye abandi bantu kuko je ndi intwara ku mutumba baranze. Ico gituma ikintu cyose kibaye baca badendereza jewe. Nivyo mu bigufata birimo. Kubera ndi intwari nico banziza. Ariko gantuze. Ubu ho ukaramuka upfunzwe nukuri utibagiwe. Ariko gantuze. Wewe hageze ku rwego rwo kwiba uri nomero imwe. Yemwe mukama jewe yemwe nopfumava. Napfyaye nabi. Uri kuvuma jewe. Napfyaye nabi. Uwuvuma uramura. Urinda kuba uri kurisema. Mukama. Utari kurisema mama. Ese nopfuma mfa. Uhengera uragosheje ngaho ngo umvume. Uwo muvuma ni wohumira wewe ugapfuma upfira aho nyene. Ariko ga yemwe ga urumogi nagurashizeko ga. Kugwankunya nka wewe. Si wewe uzuremera ivyo bintu baza bandendereza ngo jewe ndi nkozi ikintu ngo ngira ibi ngo ngira biriya nawe ugacuja nago. Abantu umuntu azosubira kugaruka kundendereza ha azozana amaguru abiri atahane kumwe. Mbega ntuze nyaba were urengeye ubutegetsi. Mbega uri kuribaza yuko atabutungane buhari. Iyo bandenderereje ubu narabihimvye ntawe uzogaruka ubu. Hari naho bazogera kuza ngaha aye nawe utari ngaha. None byose sivyo nikura urifuza gukwega ntibikorwa n'ugo rumogi je nuri kuranywa. Mawe ntubona ndakubwira ni kubera nyene wamvyaye nayo ubundi bwobwo wewe ukuntu nyanka baza banteranya wemera nofumye ndakubona uri umuvyimba. Nzopfa. Iyo upfa ho ahubwo watevye. Iyo upfa wapfubu. Mbona muri ko muramvuza ni muri ko muraka no. Iyo niyo ndamutso yawe aho kumbaza uti iyo uvuye vyagenze gute uti nta bandi bakudendereje uco nshikiza kuri ivyo. Ntabara ngure haruhande honyene. Urazi umwotsi wacu ukuntu nyisha. Ntabara ukingure haruhande hoho. Wowe ugasiba udasubiye mu gasho n'ubundi. Ivyo birakuraba. Ubu uzoherayo je ndakubwire nkakubesha. Mbega wewe mukama. Mbega yemwe gaye ese Imana yo mikikongwe mukama w'igihugu. Jewe basi ukazosigara urapfa nabi jewe ntabona. Sakamiraho nka kwa mugunguru ukatumenga bobo baca mu kirere ntibaca mu nzira z'abantu ntibaca mu mirima y'abantu. Nzohaca nyene kugira aho baca mu kirere nk'inyoni. Nibiki wewe? None ni Aho haciye bigenze gute? Ndahaciye none gakaro. Je ndakubwiye nti aho haciye bigenze gute, umugabo? Inzira. Umugabo wasi namutumye ko kizira ko muca ngaha. None wowe uca mu kirere. Wewe wahazibiye bigenze gute? Wewe wahazibiye bigenze gute? Mwarageseramwe, iyo mwaduhamiye mwarageseramwe. Hewe, iyo mwaduhamiye ndaguhamba, ndakurandura, ukareka mumeze bwa bundi. Iyo nababwiriye muzosubire muce ngaha, ko umugabo wawe ni namubariye ntikizire ko muze mwaducira mu itongo. Wari uje kungeza jewe, uzosubire ukonyagurike no ngaha kw'itongo rya data. Ah, ntahambye umuntu aha ngo mbone umuntu ari muri aka gataka kanyu, niho muzokwemera. Kizire n'ejo nahiga yejo, kizire aha hazogwa inkumbi. Ndasemerera icabona ciwanje ni ibi biti biri ngaha, ibi biterwa biri ngaha byose bivyumve kwa kama ndiko ndagasemerera. Aha hazogwa inkumbi iyo mwacu zidasemeye mwebwe. Muri inkozi zikibibasha, akabi kose kabaye ngo ni jewe. Ubu mpuma ndabugaburira ingurube. Uzosubire wihembe ugaruka aha. Genda urijanye nyakuranduka. Akataretse kaba gasema. Iyo umugabo asanga nagufuririye aha nyene, mubwirwa ntimwumve, mwabageseramwe. Genda asha, genda, nanjye nkingiye aha. Akateretse kaba gasema, nyamba mutisema okuma ndabushira ingurube barakaranduka. Je umuhungu w'iwanje yari yagize ingorane, nari namuhaye umutahe kugira aze araja kurangura, kugira nawe andondere agacupa. Urabona ko ari wakibasha, ego di. Ego. None yari yagize ingorane, barabenze kumwica, amafaranga yose yaragize ingorane, bamutegerera mu nzira be nabo bari kumwe yose pi. Aho ni ryari? Hirya y'ejo. Hirya ye? Hirya y'ejo. Ariko uravuga ngo bamucumagure ngo ari kurangura. Jewe hirya je ubwanje je namwibonye ubwanje. Hirya y'ejo yagiye kurangura. Umviriza, je namwibonye ubwanje ari hakina kamari, ariko n'abahungu bigendana. Yego. Wewe? Ubwanje. Waramubonye ariko arakina kamari? Namwiboneye ubwanje ku munsi wa gatatu. Wenyene? Umviriza. Kandi atari muhira, yari yazindutse agenda kurangura n'abandi bagenzi. Nyumviriza, je namubonye ubwanje. Akambwira ko- akina kamari n'abandi bahungu, baca baramanuka ajya kwa Simoni kunywa n'inzoga. Jewe mbona ubwanje, nabyo uriko uravuga byose ni kinyoma, ntakubeshereye. Ubwo bwa bundi twariko dusangira inzoga kugira habemwo akadenderezo. Ari inyuma rero. Ibyo Ari navyo inyuma rero. by'uko uriko uravuga ngo waramubonye hirya y'ejo, je namuhaye umutahe wo kuza kurangurana na bagenzi we, ibyo uriko uravuga ngo wamubonye ariko arakina kamari, nirementanya. Nirementanya. Nirementanya kujya kuntu mwamuhamye, uriko urondera ikintu cotuma afata akicwa. Wampaye ibitutsi. Waje kunywa inzoga y'ibitutsi wewe? Kandi wewe wampaye. Atu. Eh, utiki je mvuga ukuri ntiya rero. Ndakwankiye. Eh. Ndakwankiye mbere. Ndakubwira ukuri ntiya. Sigara urimenya. Je namubonye ubwanje. Atu. Mugashiro vuga gusa, naho ugenda umusubire ko wamuhunguwe biga byo guhiga gutebesha abantu imipanga. Ndakubwira ukuri, ntibutamusubiyeko nakazi kawe n'ahandi ho awubesha ngo baramutemaguye. Je nabonye ubwanje, genda uvyumvise, yewe nabonye ubwanje, shaka uvyumve uko. Iyi ndayimo ndayimara nyene, si uyiguriye. Yampaye nkawe. Ukaritse kare, mahoro mahoro. Kumenga ufise ubwoba, none n'ibiki? Yaje nta na kimwe, ndiko ndihuta. Uriko urihuta? Yego. None ko wihuta ujya hariya, erega utaha ngaha hariho inzira zica hasi. Oya, bisa. Umviriza induru ni hafi. We Karori, Ivyo ni ukujya. N'ibiki? Reka umwana wawe. N'ibiki we? Reka umwana wawe. Aragiye. Wakumanye. Aragiye. Wakumanye. Emuta aragiye. Uramujyanye rero, ndakubaza, urafise uwumpa rero? Nkubwiye ntiwahumanye. Nahumanye jewe? Ndakwereka mpumana jewe. Jewe ndiko ndahumana jewe? Uranyishe. Hewe. Uranyishe. Nakwica. Urafise uwumpa wewe? Mukaba ndagutomboye. Uguhereye ku nkombo. Mpereye kubera nari maze iminsi ndakurondera ndakubura. Ni ukuri je icyo nagomba ndakubwire, ujya muhungu wawe urabye ibintu yankoreye ryari, kibona nimviriye kwisoromera akajumbu. Mvuye gusoroma akajumbu, mama wanje urazi yuko ikirenge kitabuze uwimbura. Nca hamwe mama wanje yazibira, sinari nzi yuko ari habi. Ndakura ajya amahwa gutya, ndakinjura, ndakura ngo ndarenganye, yaciye afata bwa acaranaga, afata ibijumu nari mfise arabinagisha, ndagwa ndakumbagara. Nigani ureke kunkorako. Rero gukorako naho no gukorako uri muramwanje. Jewe? None. Yego, bandanye. Kandi niko ndakubwira ibyo umuhungu wawe yakoze. Mwese ndavyumva, amatwi sabi. Ntiwumva? Afata ya ankumbagaza, afata ya asuka, anyasa isuka, aca aragenda. Ageze nk'hariya, ubwo nyene nza mbona arayinteye. Y'Imana igakora ibitangaza, yarayintemye. Urumva arayintereye, ikigwa hasi, igwa hirya, cankira gutya. None ico nokubwira cose, kuva aho twavugiye tukubwira uwo muhungu wawe, nimba ari umufise kwiki, nimba ari cyo wamuragurije ko yuko umuntu atomuhana ngo umuhane umuhanure, nimba yarakunaniye uradutuma ko twese abajyango twese Igerezaho. tumuguhanure. Igerezaho. Nayo ahandi hoho Ndakubwiye. Akora ibara rikiriko. Ndakubwiye. Wubahuka mukaze Ndakubwiye. wabo. Urumva canke ntiwumva? None Ndakubwiye utameze nkawe. Urumva canke ntiwumva? Ndakubwiye ntigerezaho. Ntivyagizwe n'umuhungu wanje, sindabizi aho wiriko urabimbwira. None wewe harya ni wari uzi ko mudashobora kuhaca? Kubera ikintu wohaca, none ikirenge kirabuze uwimbuye. None harinze hazibigwa kitazira yuko tubona yuko mudakwiye kuhaca? Umva rero ndakubwire, ahubwo ikosa yagize, kandi nibyo yararigize, yabuze kukumena amaso. Wewe uri igiti giturirwa. None je singiye. Kubera uri nyina wanje wewe. Jewe? Ngo byarande. No byara. Ubyara nk'urya wewe. Barya nabyaye si ntibameze nkawe. Ndakubwira ntiyabuze kukumena amaso. Kumena amaso? Eh. None burya iyo amena amaso, burya buri ngaha ubu iyo amena amaso. Aziye no mugayana, mwatwanse mukatwankiriza mwitwaje ngo nuko mubona nabyaye igihangange, mukaca mugomba kutwica kugira mwe urugo rwacu rube inkomyi. Wibaza hajya umuntu ashatse ko atobimenjurako? Burya turabanka, ntuze tukabankiriza twebwe, nta rwanko twebwe tugufise. None wewe. Ko na mutama wanje None wewe. ari wa mwene wacu. Ntiwumva? Nta rwanko tugufise. Kandi ntiwumva nibyo uri kubigogomba, kuko ubona atagushyize munsi y'ivi. Twese. Yabuze kukwica rwose ugapfa ugahebwa. Ubwo iyo asubira munsi y'ivu ubu uri ngaho ubu. Oya, oya, oya. Gutwara Nibyo amakuru yenera araba. Nibyo uri kuragogomba, ntabyo uri kuragogomba. Burya Wiyumvira. yashikanayo. Iyo gusekeza. Burya ntibari kubatwara amaguru yenera. Isa. Turakavuma, uragahumika wewe umeze nk'umwana wawe, nk'urya muhungu wawe kurya wamureze niko nawe umeze. Ehe, ibyo bigirira mubigirira twebwe. Hari aho mutazobigirira. Urankubise, urankubise, unkubise urwo rukoti rwawe. Ngiye uko sawa, kajayo kazimuta. Mwebwe ye. Sawa. Muzane. Yego. Urakuwe. Yego. Mahoro. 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 Ari ngaha. Ninde? Mariko. Yego. Mariko. We Mariko. Wowe uraryamira ku murango da. Oya. Sinari njyana. Ashobora kugerwa n'amaki ya. Mahoro. Emwe nukuri iwanje se amahoro mugabo weho muratacubaye. Nawe mbona umenga ntacubaye niki? Mariko we. Kumbura usubire ku muhungu wawe naye ahandi akazi karenze inzira. Nukuri nibiki? Aha yarayamvunaguye. Wewe? Namutesheje umukobwa ariko arakubagura w'abarundi. Umuhungu wiwanje iyo bataba abantu ngo bantabare mbari mu kuzimu bari mu byimba. Karoli umuhungu wawe none sinamuzi. Urabyumva, urabyumva. Ajya gukabasazi. Urumva? Aca ndengera ko wa mukobwa yirutse. Aho nuko ndamutabaye. Wewe kugumubwira ngo urabyumva. Aca ndengera ko arangubita. Iyo ntabona abantu ubu mba ni mu kuzimu mba ni mu byimba. Nta mwana wiwanje aja muri mwene ibyo ni kwagwa nko mu mwanka. Ureka guharirira uwo mwana wawe. Jewe ndiko ndaharira ko ndiko mvuga byo. Ureka kumuharira urazi ko ari inkozi y'ikibi. Nta nkozi y'ikibi ujya muhungu ko bamuziza ubutwari bwiwe. Umwana wawe uramwanka gose umwanka sitwe tumwanka. None bayigutamuzi. Cyangwa uri kuramuharirira gayemwe umuhogo wawe. Ndamuharirira none aho ndamuharirira none nk'ubu ndazi yari. Wumve kumbura umusubire yarakunaniye uhamagara abandi bamugufashe. Ko muno kujya ari kumuhama uko mubona ari intwari. Ni intwari. Nge ndabizi kujya no kumuhama. Ubu wamenya ko nk'ubu noshingisha urubanza mwompa inkando. Uranya abandi. Wewe hanyuma atsinde. Ubatsinde. Ndafise ibyabona abana baye nivyo byabona. Nivyo byabona nivyo mwagombye. None usanga mwana musogombye mumuvyoronga. Ariko reka kubivuna. Ukumubuza umukobwa w'abarundi ariko arakubagura niko kumuvyoronga kwanje. Ubu rero kubera ibyo ngomba nitware nze ndabe ko mutamira. Witwara. Witwara he? Ni iyo abandi bitwara. Hama ni witwara uheje tsinde. Ko nzirikana nkuba ni mwaje kumwigenzako. Mbega ho no kwitwara sinzinde iyo umenya ko ubunye ni umuhungu wapfunzwe. Arafunzwe. Kubera iyo mvo. Ahubwo arafunzwe. None yaraya. Nimwe mwamupfungishije. Yaraye ngaha none. Nimwe mwamupfungishije. None yariko asiga amavuta abantu. Ubwo none ko atarenga. None sinokubwira akantu muri kumunda mwivyo munjako. Aho mwamugira inama muja kumupfungisha. Naza ngo nizara ngaho iwawe. Ndabona ko ari yungana nyene yakwaje abantu. Musubireko. Namusubireko kubera. Nakubwiye ko gufungwa pfunzwe. Oya namureke rero barakagumamwo. Namureka barakagumamwo ko bakubwira ko apfunzwe. Aho kubwira uti mfasha tugende tubumvirize. Ni inama mwamugiriye. Ni inama mwamugiriye kugira mu muheze mu munyororo. Ariko muri henda. Kwihenda. Muri wihenda. Je ntabwo nihendamwo. Usanga ni mwagiye kumpereza y'umwana mbere mvira mu rugo. Genda. Genda tuzobiraba. Nzoburana. Namwana kuco ucishigikira ucishigikira. Sinema navuze. Ja muhungu wanje ndetse ko tazokubagura abakobwa yigagira. Naba ngujya arafunzwe agende mukuru. Nakadenderezo y'amaraso tuzopfika tuzoraba. Murahingwa ntatahereyo. None agende umukureyo. Bariko baramuhana bamuhanura nawe ngo bariko banyankira umwana. Niwe wamwase mbere kugera ubu uye. N'ubugisubira no kuvuga mbere wewe niwe umeze nabi.